Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ педагогон дӕсныйад ӕркаст «Класс», зӕгъгӕ. Бацархайдтой дзы 105 адӕймаджы. Алы ахуырадон уагдонӕй дӕр нысангонд ӕрцыдысты ахуыргӕнджыты иугондтӕ. Къамисы уӕнгтӕ аргъ кодтой, архайджытӕ гом уроктӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уымӕн. Педагогон конференцийы кӕронбӕттӕны сбӕрӕг сты цыппар уӕлахиздзауы. Се хсӕн Джиоты Лелайы разамындимӕ скъолайы ахуыргӕнджыты иугондтӕ, рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджытӕ, разамонӕг Ирина Бозрова, уӕлдӕр ахуыргӕнӕн уагдӕтты педагогтӕ, разамонӕг Гӕджиты Алана ӕмӕ Дзаболаты Ларисӕимӕ уӕлӕмхасӕн ахуырадон уагдоны иугонд. Уыимӕ ма конференцийы рӕстӕг архайджытӕ ацыдысты Мӕскуыйы педагогон университеты доцент Артем Данилькевичимӕ 2002 азы хуыздӕр ахуыргӕнӕг Михаил Гуровы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Фӕнысангӕндзыстӕм, ӕрыгон педагогты профессионалон дӕсныйад ӕркаст бацӕттӕ кодтой ахуырадон центр «Стартап», президентон грантты фонд, Росмолодежь, республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмбырды минӕвӕртты ӕххуысӕй. Представлен опыт московских школ на уровне, начиная с дошкольного образования, заканчивая уровнем среднего общего образования. Были представлены основные этапы формирования развивающей предмет пространственной среды в группах для учащихся начального образования, структура организации, реализации основной образовательной программы. И самый последний мастер-класс был посвящен тематике реализации Московской электронной школы как элемент информационно-образовательной среды, реализуемой в городе Москва. Очень интересный формат. Тынг цымыдисаг мадзал архайджыты хсӕн. Тынг цымыдисаг мадзал. Архайджыты хсӕн алы ӕмвӕзады ахуыргӕнджытӕ. Ацы аз ма дзы бацархайдтой уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Райстой уӕлӕмхасӕн зонындзинӕдтӕ. Сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ лекцитӕ нӕ бавгъау кодтой Мӕскуыйӕ хуынд ахуыргӕнджытӕ.